Assalamualaikum teman-teman. Sekarang saya lagi di Pulau Luang, Kabupaten MBD. Pulau Luang ini adalah salah satu kecamatan Mdonahera. Di sini tidak ada dermaga, jadi teman-teman pakai perahu ini untuk menyeberang ke Luang. Kamu video lah, masukin YouTube, ada incesnya. Suasana di kapal Sabuk Nusantara 87. Itu sana Pulau Luang dari kejauhan, dan ini Pulau Luang. Di sana bagus. Ini Pulau Sermata yang bakalan saya kunjungi. Bagus. Say hello dulu Kak Karyadi. Mau ke pulau mana? Pulau Sermata. Sermata. Dekat dari sini. Deket banget. 12 jam. Untung gak turun di Luang ya, yang gak ada dermaganya. Iya. Kalau Sermata kan ada. Iya.